Puilano phai kaham joto naitongnai video no bayapsong. Hwnkhe short information rwnani bagwi nongno tini video o ma phaibika bayapsong. Especially this video je admission regarding ni bagwi o video. Hwnkhe bayapsong norok jotono saimano tini to norokni first list je admission wngmani obo merit list koknai sarikni 3ta jora o bayapsong. Hwnkhe ani yago je tabuk swk jora tei information mamani ang je college o thangwi je information mamani oro norok sajakha, eba khe bo oro ano sajakha, sarikni 3ta o koknai obo website o no koknai bayapsong, college ni official website o, je je college ni official website o obo norok koknai eba khe bo nugwi manai. Norok tamo khe thangnai, jephru list koknai sarikni 3ta o, aphuru ang nokno taisa guide rok khai mankhe bo khai rwano, phiya ba norok thangni, like, tabuk romdi norok BBMC o, je BBMC o apply khainai rok, oro BBMC hinwi sidi norok Google o, oro website o thangwi oro link phainai eba khe ba new hinwi kaisa wngkha tongana, je merit list hinwi oro norok click khai kheno nongni je list, je selection wngnai rok norok obo nugwi manai nongni bumung rok bayapsong. Hwnkhe bayapsong ang o video no special obo belai nangkukmani o video ta hwnkhe ba je ang tabuk se jora tei information mankha eba khe ba ang je data mankha, norok je selection wngnai rok, tini je selection wngnai rok, July ni 1 tarik ni simi 4 tarik jora wngkha maybe norok admission je college o thangwi wngnani bagwi sajakha bayapsong oro. Hwnkha hwnkhe tamo tamo document nang and bo bahai norok fee rok bo bahai bwswk rok nangnai, especially BBMC o bwswk nangnai. Obono ang norokno sawano eba khe ba direct PDF ni bisingtwi ang nokno screen o phunukgani bwswk rok nangnai, bwswk fee rok nangnai and document rok tamo tamo tubunai. Norok phaidi hwnkhe soya kwrwi naitongdi, srai srai khe buji mani bayapsong. Hwnkhe phaidi bayapsong chwng notification o tamo tamo swijak tong, especially o college wngkha bayapsong Bir Bikram Memorial College ni bagwi oro admission je selection wngnai rok tamo tamo document tubui norok admission mangnai phaidi nailaigana bayapsong. Hwnkhe bayapsong oro puilano sajak tongo, all selected students are directed to produce the following the documents original in the time of admission. Norok je admission wngna phuru tamo tamo document ma tubunai hwnkhe oro srai srai khe swijak tongo bayapsong. Oro saka HS, that means higher secondary ni norok marksheet original nangnai hinwi sao. That means, tarpore second number tongo Madhyamik admit card original, SC, ST je, ST eba khe ba SC norokni certificate nangnai, je ST rok hwnkhe ba ST certificate tubunai. And 4 number o sajak tongo recent passport size photo two copy nangnai bayapsong. That means passport size photo norok two copy ma tubunai logi bayapsong. Phaidi hwnkhe tola nailaigana. Hwnkhe phaidi bayapsong chwng tola o nugwi mankha bayapsong total amount to be paid by the male student. That means bayapsong oro je chwla rok wngkha hwnkhe admission wngna phuru norok bwswk fee ma rwnai bayapsong. Obo wngkha norok je for practical subject. Practical subject hwnkha hwnkhe norok 1262 ma rwnai, eba khe non practical subject gwnang wngkha hwnkhe 922 norok pay ma khainai admission ni bagwi. Practical subject and non practical subject wngkha bayapsong oro je practical subject wngkha norok assignment rok tongnai, oro je special obo je science rokni phano wngwi mano, IMD course rokni phano wngwi mano, hwnkhe je honours rokno nanai eba khe pass rok je arts background hwnkhe to nangya, norok 922 rwkheno wngnai bayapsong admission wngna phuru. And next tola o nugwi mankha na female candidate eba khe ba bwrwi rok hwnkha hwnkhe bayapsong norok 300 taka rwkheno eba khe ba 300 rwkheno norok admission wngwi manai eba khe ba 300 nangnai admission ni bagwi bayapsong. And tola o swijak tongo bayapsong student who have not received, that means oro sajak tongo bayapsong norok higher secondary o je norokni particular school o norok je school o porimani oro norok marksheet collection khaimaya kho hwnkha hwnkhe online ni norok je online o marksheet manmani eba khe ba norok result nukphuru je manmani obo phano ma tubui phainai hinwi oro hard copy rok ma norok ma phunuknai hinwi sao bayapsong. Norok collection khai online ni through twi phano norok marksheet ma phunuknai eba khe ba admission wngna phuru hinwi sajak tongo bayapsong. Abo hwnkhe phaidi chwng tola o naina laikhina tai kisa tam tam swijak tong. O hwnkhe bayapsong tola o chwng nugwi mankha obo khe Bengali bai swijak phiya ba oro khe official bai swijak tongo bayapsong. Oro tamo tamo norok first semester o admission wngna phuru khe tangwi aswk rang kwbang najakha, rang mari tangwi aswk kwbang najakha hwnkhe oro swijak tongo norokno bayapsong norok nugwi mankha na, admission fee nangnai bwswk bwswk swijak tongo norok nugwi mankha na, annual fee rok tongo, cultural and festival je fee rok tongo, internal exam ni bagwi rok tongo, laboratory fee tongo, identity fee card, I mean identity card rokni bagwi norokno total miliwi bwswk najak hwnkhe, total miliwi norokno bayapsong practical gwnang hwnkhe 1262 eba khe ba non practical gwnang rok hwnkhe 922 wngnai maybe norok aswk norok college o fee eba khe ba rang ma rwnai admission wngphuru bayapsong. Phaidi hwnkhe tola tai kisa naina laikhina tam tam tong. Hakhe bayapsong tola o bo chwng nugwi mankha na, English bai sajak, o kok no kok sajak tongo. First norok tamo tubunai higher secondary eba khe ba nokni class 12 pass wngmani marksheet nangnai, original bayapsong muitu narwkdi, and madhyamik admit card nangnai norokni original, caste certificate nangnai, and passport size two copy photo nangnai. And special bayapsong obo bo college ni hwnkha hwnkhe Maharaja Bir Bikram Memorial College hwno bayapsong, eba khe ba Bir Bikram Memorial College o norok admission wngwi wngnairok je selection manairok norok oro khwnani simik eba khe ba khwnani simik 4 tarik jora norok admission wngwi mannai norok o document tubuwi bayapsong. Abo hwnkhe bayapsong tini jora tei aswk no sinai, jotono no phai kaham eba khe ba lamsoknai chwng. And best of luck jotono no kha kaham yapharo je selection manairokno.